Beni agataus cun s'informatzioni in sardu de Noas, oi cenàbura binti de argiolas, bieus ite novas. Plajas incuinadas, s'eredeu grai de sa miniera chi pistighingiat is amministradoris de su logu. No ddoi iant essi barrancus po su chi pertocat sa balneatzioni de is turistas, ma po is biventis chi trastigiant sa plaja e acabussant in s'àcua prus a s'ispissu iat podiri essi arriscosu e intzandus est precisu a ddus fai connosci. Custu, in pagu paràulas, est su resumu de sa relata istèrria de s'Istitutu Superiori de sa Sanitadi chi aparat is còmputus de is anàlisis averiguadas me in is plajas de Masua, aundi su prumbu agatau in s'àcua iat a podi donai istrobus giai cun trexi dias de isponidura, e in sa plaja de Santu Nicolau in Bugerru. S'allarme est càpiu in unu verbali de làmpadas de un'atòbiu de sa mesa tècnica ministeriali a pitzus de is argiolas de su situ a interessu statali po mori de s'incuinamentu de su Sulcis Iglesienti Guspinesu, a su cali ant pigau parti giai totus, Regioni, Asl, sìndacus de is comunus interessaus, Ispra e is tècnicus de su Ministèriu. Averiguadas noas funt a lista po cumprendi mellus cantu s'illurdadura podit noxi a sa saludi pùblica. Si ndi pesat su pistighìngiu de is sìndacus de Igrèsias, Bugerru e Arbus po is calis una noa isbagliada podit betiri dannus sceti, ma po imoi su dannu aberus funt fendiddus in minieras poita cumenti narat su rapresentanti de su Ministèriu Claudio D'Aprile ddoi at aficu po agiudai a is traballus de bonìfica ma, tenendi a cunsideru sa graiosidadi de su barrancu, non si podit arresolvi a lestru e sighiri, is biventis de su logu depint essi informaus de s'arriscu chi est capassu a achirriri. Sider Alloys cara a s'acòrdiu, sa mesa che Confindustria in Casteddu cuncordendi po s'acòrdiu imbenienti. Sienda e sindacaus cara a s'acòrdiu chi at a donai is règulas po s'assuntzioni de is traballadoris in sa fàbrica ex Alcoa in Portovesme. Is operajus sulcitanus ant atobiau su responsàbili de is resursas umanas de sa Sider Alloys, Gaetano Libia e su visudiretori de Confindustria Andrea Porcu in Casteddu, a che sa seu de s'assòtziu industriale etotu, Manolo Mureddu, de sa Cisl, s'ammostrat sperantzosu e pensat chi un'acòrdiu iat a podi lompi custas dies a benni. Aici etotu Bruno Usai de sa Fiom CGIL chi puntat a sighiri su negòtziu. S'idea de s'atòbiu fiat stètia pigada su doxi de argiolas in fatu In logu de una mesa tzerriada de sa Regioni in arruga Trento, aundi ddoi fiant Pigliaru, su presidenti de sa Sider Alloys Giuseppe Mannina, a pustis de sa chèscia de is traballadoris po is assuntzionis aundi iant essi stètius postus a banda mera de is operajus ex Alcoa. Sa chistioni Aias, sa Regioni at a gastai is pagas e is interessus puru. In s'interis chi s'aprontat unu pianu industriali de presentai intre su mesi de argiolas, sa Regioni at a ponni a disponimentu unu milioni e noixentumila de is tres milionis e duxentumilas de is millas e duxentu traballadoris sanitàrius a pustis de is duas setzias A in antis de su Palàtziu de sa Regioni, s'atòbiu de is sindacaus e traballadoris cun amministradoris e tècnicus at lòmpiu a su disponimentu de su dinari po is milleduxentu dipendentis de s'enti privau in abetu dae giai un'annu. S'annùnciu est arribau cun unu documentu firmau de cincu siglas sindacalis trasinadas in sa lota. Sa Cunfederatzioni Sindacali Sarda, s'UGL, Fials, ISA e Confintesa, cun s'impìnniu de sa Regioni po chi averìguiri is disponimentus de lei a pitzus de pagas, siguresa e formatzioni po is traballadoris e is òspitis de sa strutura. Bolus sardus in prus, tarifas diversas e scannus po is disàbilis, lompit sa continuidadi territoriali noa. Funt custas is noas chi sa Giunta regionali presentat in contu de continuidadi territoriali. Is puntus de importu, bolus in prus a disponimentu po is sardus, tarifas diferentziadas intre biventis e non biventis, Scannus assiguraus po is biagiadoris àbilis in atra manera. Su documentu tècnicu immoi passat in Commissioni Trasportus e, si at a campai a s'àndala de sa burocratzia. Iat a pòdiri principiai dae su martzu duasmilla e dixiannoi. Su pianu nou, arrexonau in paris cun is autoridadis de Brussella, a manera de stresiai cali chi siat violatzioni, at a biri unu crescimentu de is iscanus de su cincanteseti po centu e duasmillatrexentunorantotu bolus in prus cunforma a oi. Is tarifas aturant po is biventis, caranta eurus prus is tassas po lompi in Fiumicinu, 49 po lompi in Linate, po totu is atrus biagiadoris iant a pòdiri essi aumentaus, ma non prus de s'allobada, intre su tempus dae su primu de ladàmini finas a su trintunu de maju e no prus de tre bortas in s'istadi. Previdius finas duas scanus po is apretus sanitàrius, a disponimentu finas a carantotu oras antis de sa partèntzia. Su Comunu de Carbònia informat in Serbariu e Medadeddu àcua non potàbile. A pustis de is comunicatzionis de ATS, ASL, Servìtziu Igiene Alimentis e Nutritzioni, su Comunu at ghetau s'ordinantza nùmeru duxentu e otanteduus chi vietat de imperai s'àcua po bufai o cuxinai. Is anàlisis a pitzus de unu campioni de àcua ant torrau resultaus non cunforme a su standard de lei. Su visusìndigu Gianluca Lai ispricat chi su provedimentu est stètiu un'àutu de siguresa e de amparu po sa saludi pùblica e su divietu at a aturai finas a is avisus nous. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Nosa, si torraus a intendi luegus in Canali 40.